Ӗмӗрхи ыйту – ҫулсем. Ялта пурӑнакансемшӗн уйрӑмах ҫивӗч вӑл. Тӑвай районӗнчи Чутей ялӗнчи Чапаев урамӗнче пурӑнакансене тинех ку ҫитменлӗхе татса пама шантарнӑ. Чул ҫул проекчӗ хатӗр, бюджетран 8 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ним те чӑрмантармалла мар пек. Анчах подряд организацийӗ ҫине-ҫинех сӑлтавсем тупать. Ҫӑра пылчӑк, шыв кӳленчӗкӗ. Чутей ялӗнчи Чапаев урамӗнче пурӑнакансен куллен ҫакӑн пек чӑрмавсем парӑнтарма тивет. План тӑрӑх кунта пӗр уйӑх яка ҫул выртмалла. Анчах паян нихҫанхинчен тарӑн пылчӑк ҫӑрма тивет. Строительство техники кунта ҫурла вӗҫӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫула «Водстрой» ПМК акционерсен обществи тӑвать. Ку субподрядчик. Ял тӑрӑхӗн администрацийӗ иртнӗ ҫул вӗҫӗнче ҫул сарма «Энергосервис» пӗрлешӳпе килӗшӳ алӑ пуснӑ пулнӑ. Унӑн учредителӗ Сергей Иванов, директорӗ Геннадий Волков. Чи малтанах эпир Геннадий Федоровичпа тӗл пултӑмӑр. Вӑл кунта темиҫе хут та килсе кайрӗ, шантарчӗ паян-ыран пуҫлатпӑр тесе. Телефонпа та тачӑ ҫыхӑнусем тытрӑмӑр. Яланах шантарса тӑчӗ, хам та шанса тӑтӑм. Тӗрӗс тӗрӗс-и тата хӑвӑрт кӗске вӑхӑт хушшисенче ҫак ӗҫе пурнӑҫлатпӑр тесе. Анчах та кайран вӑл кала пуҫларӗ, укҫа-тенкине сахалтарах куҫарӑн тесе ҫак укҫа-тенкӗлӗх эпӗ нумай ӗҫлейместӗп тесе каларӗ. 849 метр ҫула тума 8 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Анчах контрактпа килӗшӳллӗн строительство организацийӗ ӑна объекта туса пӗтерсен ҫеҫ илеет. Энергосервис 1 миллион та 700 пин тенкӗлӗх ӗҫсем пурнӑҫланӑ тесе акт тӑратнӑ. Авӑн вӗҫӗнче кунта республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн тӗрӗслев управленийӗ пулнӑ. Вӑл контрактра палӑртнӑ ӗҫсен пысӑк пайне пурнӑҫламаннине ҫирӗплетнӗ. Паянхи куна кунта икӗ шыв пӑрӑхӗ хунӑ, ун ҫине тӑпра хӑпартнӑ. Анчах кунта та контрактри йӗркене пӑснӑ. Ку труба Чӑвашӗнче полтораметровый трубана изготовить тӑваканни ҫуккӑ. Только метр сорок. Вот ҫавӑн пирки проектировщикпа согласовать туса решение принимать турӑмӑр, ҫак трубана метр сорок лартнӑ. Строительсем пӑрӑх тӑвӑртарах пулни малашне чӑрмав кӳмелле мар теҫҫӗ. Ӑна шыв юххине кура 30% таран сарлакарах пӑхса хунӑ. Кунта строительсем эрне вӗҫӗччен ӗҫлеҫҫӗ. Ҫула малалла тӑвас тесен газ пӑрӑхӗсене куҫармалла. Ҫакна валли вара темиҫе кунлӑха кӑвак ҫулӑма чарса лартма тивет. Ял халӑхӗ ӑшӑсӑр тӑрса юлӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫуркуннеччен ӗҫсене тӑсма май килмӗ. Ял тӑрӑхӗн администрацийӗ мӗншӗн шӑпах энергосервис предприятипе килӗшӳ алӑ пусни те ыйту ҫуратать паян. Вӑл халиччен строительство енӗпе пачах ӗҫлесе курман. Унсӑр пуҫне энергосервис пурнӑҫланӑ ӗҫсен тӗлӗшпе час-часах суда тухнӑ. Пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗнче пӗрлешӳ вӗсене выляса янӑ. Республика правительстви энергосервиспа ял тӑрӑхӗн администрацине малалла ӗҫсене мӗнле пурнӑҫласси пирки калаҫса татӑлма пӗр уйӑх вӑхӑт парать. Май килмесен килӗшӗве пӑрахӑҫлӗҫ. Ҫитес ҫул вара проекта улшӑнусем кӗртсе ҫӗнӗрен конкурс ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Олег Якимов.